Strákarnir í gamli voru loksins búnir að finna munkaklaustrið og þar beið þeirra svartur kassi með frekari upplýsingum. Sérðu þið? Hvað þetta? Þetta svarti kassin. Þetta svarti kassin? Já. Þetta mynda munk. Þetta kubl. Þetta munkakubl. Þetta munkakubl. Verkefni, skástrek áskorun. Verið munkur, eða vertu munkur í munkaklaustri. Píti, hvaða fíflagangur þetta? Ertu að segja það að við erum að raka okkur svona? Nei, ekki við, ekki bara annar okkar eða hvernig það? Við erum bara teimi, það bara þannig. Við erum teimi, það ég. Ef þú ætlar að skýta á því með þetta og vill þetta ekki, þá skal ég gera þetta. Það ekkert mál. Sjáðuna gæja mál. Já. Þú var svo mikið helvítis fífl, maður. Við tökum hérna smá munka hérna. Já. Ok. Já. Þú búin að safna lengi sér. Já, ég búin að gera það. Má ég sjá því bara þess. Ég á ekki til honum. Hvað ætlar að vera með þetta svona? Þetta allt skakkt hjá þér. Ég að vinna í þessu gamli. Já, ok, man. Þú ert með fínasta höfulagi í þetta. Já. Það hefur að kjur. Já. Úr að byrja byrjaði bara varlega. Já, ok. Svona nánast, það verður ekki betra, sko. Kíktu upp hann. Þetta er bara... Ljúfusísvíkis. Þetta er ermi. Hann er ermið, mann. Sko. Hvað? Ég bara, hvað er aðeim? Herru, eina sem við þurfum að gera, við þurfum að fara inn í þetta munkaklaustur, vera þar í smástund, klukkutíma. Nei, hálftíma kannski, við erum búin að vera. Og svo eru farnir, sko. Já, það var þetta bara búið. Já. Já, Pétur small inn í munkaklaustrið, enda heila og mjög. Welcome. Do you speak English? Yes, a little bit. Are you going to take a look at the... I'm from Norway, the Klaustur. Yeah? You call it. Norway. And you are living here? Yes. Yes. Okay. Nice to meet you. Já, Pétur tók nýja hlutverki sínu full alvarlega og boðaði til messu án þess að hún var á dagskrá. Have a good time. Have a good time inside. Enjoy. Have a good time. Enjoy. It's very beautiful. Have a good time. Thank you. It's very beautiful inside. Það var mjög fínt. Mjög fín. Þú voru reyla þetta var alltaf betra orð. Þetta var snillt. Og sagði að mér allt hárið, sko. Þetta var snillt. Þetta var algjört næst. Nú fyrir við sko til Nýs. Já. Gistum þar. Já, og svo frönskum stigum á morgun.